Is a disgrace to bloodclaat. Weh, some a unu run weh. Weh unu run weh fa? Some a unu run weh. Excuse fi hold on. Something deh nuh talk bout, 'cause most a dat weh him seh, a nuh really go so. But hear weh mi agree wid fa. Some a unu run lef unu country, unu come yah. Den unu deh wid a man weh nuh have no paper. And den yuh and di man deh yah to bloodclaat get comfortable under Biden. Never memba seh Donald Trump a come yah. Di likkle obeah man from unu island, Jamaica. Di likkle obeah man unu seh mix up inna fish saga. Di man bawl out, "Hey, mi nasty people, even though unu nuh like mi, likkle fucker. Donald Trump a come inna everywhere." When Donald Trump a gwaan wid him court case, and when Donald Trump a court case a gwaan, mi come out and seh, "Don't watch di bloodclaat case. Him a go win di election." Yuh seh, "Nasty obeah man. Him cyaan win no election. And a go through so much court case." Mi seh, "Unu hypocrite Jamaican. Him a go win di election. Pack yuh bloodclaat bag like cheese deh." Yuh see, di thing about it is, mi nah go change miself fi please nobody. Mi behavior mek yuh nuh feel like who mi is, but mi reading and mi prophecy and mi lifestyle show yuh seh mi a live it. Yuh know much fi mi Versace glasses? Mi just buy it fi come show off. Pon dis show, mi just feel like mi waan go inna mi likkle silver Louis Vuitton and a Versace.